Kardom par benglong pinya video klalo nongnam che thang na actor penetres mate ki shooting ke chelon na che parjana bang hupen abang phitum alang to men ke lalo Joyram be lapen hun militeron pi nana tum Joyram be lapen hun militeron pi kisparjan ana ramajan pen kolobang solamjan si kelang men nailo mate kelang pen kolobang solamjan si nana tum nangning kang samdun nailo nana tum comment bosong token ang chinikta to tang te pinige alang tum hit alarmajan che parjan ana video men hai pinige labang so a video be thak lang nang iksinang to tang te video le starting lonang Joyram be lapen hun militeron pi alang litum cepajan an alamajan mate kihit nai alamajan amen hai ke lai ken lo puncak binong klimsto ahut pen o niseng kehang lice boce nang raje along nikai aloti lahai lamazan mate video lo amel non an Joyram be lapen hun militeron pi ki hit nai alamazan iglo nan to nason kai ki kar biang long pen onam che thang nai mate actor actress video lang i berite nan tum handshake channel bu chalon subscribe non lapen like ta pig non lapen comment bang tane ri pinya video klan sikang ton lo kur bang tu